Searching Dhenta constituency pen Mirtalin Tisopi India KWF Junior Karate Kachapati along Kicheng Sianong E Kachapalong Dun. APHLC Bokajan LA Amaipu Samson Teron pen KACC Emapan Kachoro. EM Lunsing Teron pen Chepatir Piponsi Virvara Thoi Ling Road Kedoan Sen Gravel Atowar Kaselampon Kapang Chengpo. Birta ke lang kedona phansatami nilisami juli bepe hin pen adap ke me gardom bajuriglo gardom pinyala birta ang ton pen arju ikha Mirtalin tisopia hin pen khei aparman nongnam kiwan pithega jok Searching Dhenta constituency arara tumpen aning karong kachipaklang pong Searching Dhenta constituency ke parlopon jasamet rongagora hawaramekar Raju Tisola pen premi ingtipia tumasopi Mirtalin tisopia hin pen India KWF Guwahati Open Junior Full Contact Karate Championship Surihini ra inkoraisia pharman ke paman ponahur karbia kheyang bongpen Mirtalin tisopi pen karate kumitei lapen basic kethom category kachepate long kechengsi lapen kethom angdenga no e chepalong ponsi Hindustani Kendriya Vidyalay Tetulgori Jaklabandha School men lapen apiapo anparta karbia kheyaphan nongnam keban piabang phi nangmanitlo Mirtalin tisopi alang bihek penta lo kachali lapen sports anathu aning ki hang thepiga joini penang ana dimalong lapuson karate kachapati along chepati duning pomlo Searching Dhenta constituency hin pen jasamet sowarwang bong pen lapuson India KWF Karate Championship along kecheng siano e chepalong ponsi khey apharma lapen constituency aphan nongnam kiwan pithega joini kadu kabe jasamet Karbe Film Society members Tenjing Bay lapen KSA hin pen sitami Mirtalin tisopia long an humri damsi karbia poho pen karcho asai dengponlo lapen labangso birta arjudulong si local KAAC EM MAC kache rong pipia hin pen sitami kachoro lamthi pajir ponito Lasi non kewanji January mate arko chiklo 7 tarik pe 9 tarik ka national level championship 2022 West Bengal Khorokpur long stame pilisupi phan kachipati dunji phan select ponilo lasi bangso kachipati long amso se litum karbia khai angsong amso se ki undunji phan nili sutronong Searching Dhenta local MSC mate EM sangpi kachirong pipi phan lapen Karbinglong Autonomous Council CEM ake hai Dr. Tuliam rong hang phan stame bangso championship long tidun thegji phan amso se chirap chitu dun hi phan si nili hin pen mate nili Mirtalin nilisupi Mirtalin tisupi as a guardian hoi sitame chunili eglo Dena Rongpen, Vikram Teron, Karbing Long Lai. Kedamtang Matijong ni Phaing Kora Troxier ni 0 point HDP along APHLC Borjan Constituency Committee pen Perangkia Mai Paponsi, Karbing Long Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Rong Hangaphan, Kachoro, Bajirpon. Labangso Maya Long APHLC Bokajan LA Amaipu Samson Teron APHLC Borjan Constituency Committee Amaipu Samson Ingti Dunmaipu Riso Teron Chunbang Mensing Timong Lapen Penangan APHLC Asong Klembang Piatung Chetong Dunlo Bangso Maya Long APHLC Bokajan LA Amaipu Samson Teron Pen Lam Theki Jai Ponatengke Borjan Constituency along Kedo Dudu Colony Aron Repen Kedo Bomatuma Phan Katharli Thekapot Karbiang Autonomous Council CEM Aphan Kachoro Alam The Chipaklangpon Sitame Kedamtang APHLC Pen Guwahati High Court along PIL case 9/2017 aning kanateng pen kangsai ke longa teng pen Karbiang Autonomous Council pen pachun pona sonti la ang so sesi kachoro thuji puta ningje ponthu non malom nilitom a constituency long jasemet lake dudu bosti pulo ladake majority mate ong dung armuke lake kichi tum saise non tribal atum latum ke encroachers lo atum ke proper document ave lapen latum ke 6 schedule teng pen nang dodun long nang je atum kali aposi
jasemet council long tum kachari pon autonomous council long ake hai CM tuliram rong hang pan akiro pipajir lo lason ke claim pon thega pot lapen adun thu bange la hen lo non la bange nilituma constituency long si eviction akam claim bom lo drive bom lo puwa phis tame nilitum PIL case ateng pen 9/2017 aning kan nitum labangso case ke file ateng pen Guwahati High Court along wardi ke long ateng pen nilitum phan la nang pachun pidera sonte answer se kurang thu pusi nilitum ahin pen choropon je polo Guwahati High Court PIL kangsa ateng pen claim lo pulo tangte 6 schedule angding pi hini angding so troxia ateng pen keche aswa phan voter list pen amen kang than lapen akimiaron selam thu pen voter list kaselam unaja kongta dudun po voter list kaselam along abang inglong aswa phan det ili tumawar sai pipon long po labang sawar sai pipon long lo pulo tangte ili tum inglong akhe araratum rengdun po lapen ching thur po athema non la bange dudu colonial long bange la hen lo isia part choji an tum phan ka eviction pon la dudu colonial long ko an ma ki dua tum phan se eviction pon un choji setame la high court ateng pen la bang so PIL ateng award diga teng le claim lo polo tangte 6 schedule long angdeng pi hini angdeng so troxia teng pen akimi a rule selam thusi voter list ka selam aja kong dai tum dudun po haladak labang so voter list ka selam along abang si tum inglong aso aphandet ilitum awar sai pipon long po labang so awar sai pipon long lo pulo tangte ilitum inglong akhe mate arat karbido da kuki do rengma do dimasa do tiwa do khasi garo tum do hala bangke ilitum karbi shot kalilo la inglong aso tum anbangke tum rengdun po dudu koloni chotkalilang ketharlinang ji do ulang pudame langkaijan bokajan arlo phelangpi kang ararong hehuya longta eviction pachetang lap nang jiputa ningje ponthu lapen karbiang long arlo lak isira trokep illegal migrants atuma phan NRC long anta amen kabidara tuma phan ladak pen toy lap nang jipusi so dak pen karbiang long autonomous council phan kachuning ri pado ponthu keroni lo phelangpi polo halada padolang lapen lapu kang ararong nata dolang non tribal atum kichiatum pasi lahai eviction lo polotang te pachetang lap nanji pun polotang te la lo plotin kheta reng pon po lasi jasimet APHLC nelitum constituency pen kachuning ridun ke lahen lo la dak chot kali la illegal encroachers atum phan anbangke atum phan bangke eviction lap anji la pen ki padusi bangke lahen lo kar biang long alo 1,60,000 la encroachers atum illegal immigrants atum amen ka ve NRC long amen ka ve tum dolang halatum phan anta la dak pen toy lap nang ji posinili tum so dak pen APHLC Borjan constituency pen pachini pon lo dilai pen Bijoy Rongpi Karbiang Long Live Mahamaya constituency angkang Jasemet Virvara Thoi Kangdang Rohang Ling Road lapen aju terona rong Pahar line lapen rongkang tui Ling Road kedoan setami IM Lun Sing terona hin pen cepatir pipon si sen gravel atowar kaselam kapang chengpon Mahamaya constituency ben Socheng Dhenta constituency border along Jasemet Etso Teron Kangdai Ronghang Sarthi Dogbi Ram Hansei Ajut Teron Nongtham Kro Longbong Kro Darwel Timung Khorsim Athoi Anando Teron Arong Lapen Mukasong Athoi Kachehila Tatowar Lingrot Doan Rongbe Rongthak Anim Somar Lapen Amikar Arat Thurpaksi IM Nun Sing Teron Hinpen Kapin Kharpana Tengsi Virvara Thoi Lingrot Doan Kaselampon Pangchingpon Bomlo Pinpur ponmi penangan ningkan PC non puthot sen gravel atwar ka selampon pangcheng ponong la swajok wirwara thoyara tum ian lun sing terona phan ka choro lapen aning kangsam chepaklang ponitro non nilikarja babangke lake chai terono rong labangso Ling Road lapunat bangke klobor alang sun ke damanot thulo lapen lapuke Socheng Dhenta constituency lo labangso inglong par lo pulote Socheng Dhenta constituency lo lapu Khorsim Athoi lapen Mukasong nongnam kache thangklong Mukasong lapen Khorsim Athoi
arara tum se punat bange dolo la bange main link road lo denarong paru khwa hi thi jong si damji pulote la bang so link road si dagarat rong berong thagarat tum chehlat lo la bang so tuwar mang ke nili paklang poni tung mang ke la lo la bang so tuwar penang ana ningkan pen lang bung lang ter si dak rong berong thagarat tum ka chehlat nang ke sukyun e pen chenglok school lo charli pen chenglok penang anak kisung tekonlong lo stamel ladak local emisi lunsing teron mate em Karbing Thomas Council Tourism Department in charge alangli kemat ha kemesen lapen alangli kapor iponsi labang so PWD scheme pen non penang an labang so aluthui alangli tu dilhi rong sopi long palelo sabin non labang so towar PWD pen towar ki nak semal mi angko order alu long li angko rong berong thak raratum school ke dam ke bang pen kesu kyun e an so se ke chehlat ka messenger phan alang li pingkhat ponsi ladak local leader tumben PS president tumben chingwa chingsai si labang so atowar pini ban patumi pen pini alang li tum rong berong thak arara tum thurpak dak chai terona rong arara tum thurpak rong berong thak arara tum thurpak si nimarli tum pen daga mekara tum thurpak si labang so towar kaselam pon pangcheng pon lo alang litum la bangso atowar non ni marlia tum thur paksi alang litum pedapen patumi pen alang litum la bangso aja mek deng polo churu reun e alang litum ni marlia tum News report Bikram Teron Karbing Long Live. Lakhan ko rapon ilip MSC constituency ke parlo sangti langso borsali terona rongalong kiramtang matijong ni phain kora troxiar ni kalitang tarjen terona phan ahema solapen donra batum kachiki mobon bangso along adapapor malong pen karbi hong hari arona tang pen karli ka phejo saipen si pangching ponlo karlitang tarjen teron alangli nilib hawaralong penang an rara sai ki klema bangphu jasemet ksa asong along ta penang an ningkan ke klem ka chepadu ka bangphu lo lapen nilib hawaralong ta ksa saro ke denga bangphu lo lapen ningkan surihini ningkan pen surihini ra kretrok si ningkan an nilib jonela mai phu arpu deng bonlo bon setami kedamtang surihini ra kretrok si aningkan keso penajok pirthe pen chi unang koklo laso ajok ahemasor donrap lapen nilibarara tum kedamtang matijong ni phai ingkora troxiar ni kachiki mo jai me dengponlo News report Karbing Long Live Tangte Pinia Adap Abirta ke lapon si kang tonilo domi thak me arni ke me